APHLC atum Karbi Anglong along development kepakham khedun lokji aphan komane third force karjapdun abang do. Kalite latum UN along anke le-un-e pusi Vosik niphai 14 arni HPCF asai hem along pherangke amei kangni ahut Salawar Bey ningje. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Karbi ariso ejang atum aphan akimi job ke pi pachethang un-edetlo. Death vacancy, retirement post ansi pi-un chotlo, lasi Karbi Anglong along lo kethek ariso ejang atum aphan mathasi Karbi Anglong arlo prekjam company kevanji aphan bor-ilo. Bonta All Party Hills Leader Conference APHLC atum Karbi Anglong kachingthur aning kehanghedet ajok kekham khedun saide, lasonsi Diphu flyover, Sainik School, solar project lapen compressed biogas, CBG mate kaprek kaprek development along ta kekham khedun lok. Alanglitum kekham khe ajakong la-ansi kangtanglo. Ha UN adet along anta pale dam untanglo. So ateng jongsi langdam pulotangte alanglitum along komatne third force karjapdun abang dotanglo. Kalite latum konat penlo la-an tangka maha kelongpo pusi BJP lamjai sarpo Salawar Bey Vosik niphai 14 arni pherangke amei kangni ahut akoi pipon. Lasi non abangke ladak abangke laso nangparo along pen abangke pu-i anatthu abangke JI Kathar atum abangke ladak pi longle, solar pi longle, development ta klem longle, school hem ta kim longle, lang ta dak pi longle, somsuri ka-oppose netum theklong. Lasi latum aphan abangke ilitum non laso document along ketheklong abangke alanglitum aphan ke third force atum latum aphan funding kakuri pensi latum akahelo helo an seta laso ka-oppose ta aphan netum theklong. Laso aputhaksi pini ke bihekkoi alanglitum aphan laso pilama katarlip nangji. So dak pen alanglitum aphan katarlip nangji lapen ahok alam aputhak latum arje kepaklangji aphansi nelitum ke kadokave aphan pini press abangke nangkehang. Laso along pen abangke dak nelitum ketheklong ke lason helo je ladak ke isi abangke latum keputhu abangke dak ke Karbi Anglong pu ta tribal land ta ho, tribal area ta ho pu lahai kadokave si kepu. Seta nelitum kepu dai pu abangke alangli abangke lahai kethek damlong pen atenglo pulotangte a-background along abangke komatne ingtangrak atum aphansi alanglitum ke kachikidam lapen latum angnung karjapdun phrong atum arjapdun thip kedokok pen ajoksi latum abangke sodak sodak pen solar project abang ta latum ka-oppose abang itum theklong. Dak abangke isi abangke tribal land pu alanglitum kepudam abangke ladak kadokave aphan papangrong pon-et seta dak abangke Karbi land lo dak abangke. Karbi Anglong territory area alongsi dak Karbi land. Athe along kaprek kaprek ta ilitum theklong. A-definition itum theklong. Nagaland pu abangke Naga atum ke alam chetongte. Latum abangke isi abangke Lotha, Angami, itum ke laso pilama laso Sema Naga atum alam latum chetongte. Itum le haladak le latum ke anuttin alam chetongte ajoksi land pu kepuchot. Lapen Mizo atum abangke, latum ke Mizo, lapen Ram, Ram pu ke latum ta land pulo. Thik lason thakthak si dak ke Karbi Anglong, Anglong pu ke dak ta land pulo Karbi. Land dak ke Karbi, laso pilama tribal area pule ladak ke kepudam kali, constitution along ta laso sanction lahai ilitum theklong. News report, Karbi Anglong Live.